fadaí anna goid bhí teachtarach anláidir ag Donald Trump, Tá persantacht anláidir ag deirtar an seo agus madum an béarla. Donald Trump gets away with being lawless. Kamala Harris needed to be flawless. Bhí Donald Trump an chuile rial sa leabhar a bhrisú, nó dlíche ar fad a bhrisú. Is carúlach cionntacha atá in Donald Trump, mar sin hain táha ina uachtarán ar na Stáit Aontaithe agus tá mis sé ceappa go ar Kamala Harris rud ag an dóhéanta dheanú. Bhí éirigh sin a bheith chomhcuaireamach sin nach gurach sí daoine ó thuras gur éidir le a bheith leabh marall nach raibh sin an a persantacht thuispeant a gceart nach raibh sin an aráis sé is dócha gan scéal mór dhéana de gha a crackin, gan scéal mór dhéana da inscne mar hampa rud rinne Hillary Clinton in Hábhil sa séideag ránaí Kamala Harris gan é sin a dhéana ní má cinnte ar áibhre se sin de. An rud is mó has amach domsa faoin dtoghchán seo béidir na rudaí nachhhacacha seachas na rudaí a chonaic sa tíir se. Agus ní dul go bhfuid go bhféadach muinte an héad an léirge sinna áil. Nuair a has mise nuair a deir mise den Eastland seo in ag gahar Baltimore. Agus nuair a thugma aig ar Philadelphia ina dhé sin. An chéad rud a rithlumm na nachhhacacha póstéirí de chuid Kamala Harris agus Tim Walz. Well, chonaic ma chuid acu, chonaic ma I bhfad níos lú cóirthaí tacaíochta go Kamala Harris na mar a súla gom leis. Chomh mala sin differ óir béidir idir an bouta seo agus an bouta sin fiche bliana an nuair a bhí me se sa tíir seo deanna Tuairisciúil gon nuacht an foinse faoin dtoghchán uachtaránachta eile sin. Na an uair sin fiche bliana hen bhí fánn ar winter Mheirceá an dtoghchán lé. Fuair me se an dacra an éirigh seo caint a bheala as winter Mheirceá faoin dtoghchán. Tá statistic an gur fatias ar dhuine as gach ceatar Mheirceánach an dtoghchán a phlé fiúháin leis na daoine is táchtaí ina síl lena gáirde lena máilta lena goid pásnéirí fiúháin mar bhíonn tír chomh déilte sin. But is cinnte go mbeidh dlíche Mheirceá á dástáil sa chead bliana atá amachróin. Is cinnte go mbeidh bundacht Mheirceá hain á thástáil sna bliantaí atá amachróin, mar tá greim anláidir anois ag Donald Trump, ag glúiseacht MAGA, ag an bártaí poblachtánacht ar chósaí políteachta i Mheirceá. Agus seo rud nach rá aige, ní raibh greim choláidir sin aige le linn chéad chréimhse mar uachtarán idir Hábhil sa séideag agus Hábhil fiche. Tá sin chuí an chomatar chósaí anois ná bhfuil an seanad ag bhfuil mór sa seanad ag an bártaí poblachtánacht, tá an chuma ar an scéal go mbeidh mór acu I dteach na numadaithe. Agus ar nóid tá Trump hain leis an uachtarán, agus tá greim láidir aige ar an gcuairt uachtarach chomh maith. So seo scéal seo leagan amach ar an tíorgrach folitúil I Mheirceá nach bhhacamuid le cuimhne na naoine agus beidh siad an rudaí ó bhaint amach nar éidir le ó bhaint amach ribhe seo nuair bhí sin in uachtarán idir Hábhil sa séideag agus Hábhil fiche. Beidh le feiceáil cé chomh fada agus a heastóidh hain ó thó. Tá daoine ar áilm an seo daoine Kamara a cha bhóta go Trump ó maith. Deir siad go bhfuil nach éon Trump céanna ag go sé níos go sé tar éis éidí rud beag níos éadrime ar chleisní áirithe, go sé rud beag níos baige geirí dúirte hain san ahasc thug se in West Palm Beach ihe an ttoghchán. Dúirte hain go sé geirí bheith in uachtarán ar Mheirceá ar fad, go sé geirí na Mheirceánaí a thabhairt le chéile a ríist. Beidh le feiceáil anois an éireadh leis sin agus an é sin in leidí a heastóidh a dhéanana ach
gan dat fe is blian anspéisiú amach roin in ráhí sa fi goig.